Kardom, John D News Live kelang arat do-an aphanta ning kangsam kardom pajir-iklo. Lasi pini nanglitum aphan prekjak abirta nangkevanpi ke lahenlo. Hemphu Mukrang Dhorom, mate Donji Rongpi arong along inut kurusar nangklanglo, alangli ke Sar Bapu Rongpi. Alangli hem Barithe, hem angtar mate chojun kecharkli ingthirjir pen kacharkli thek labangso aputhaksi, pini labangso video kevan. Amatha kacharkli along ingthir-et lapen hor alang saide pen karkli thekser labangso aputhaksi nanglitum aphan pini birta nangvanpi-iklo. Damtang ano kurusar atum aphan pulotangte alanglitum junchom mate adung arei kasu harlung kilas chepa-oi chuchete, se nangpatam thekthe lapusonsi damtang anke theklonglo. Bonta pini alangli pen kethekdunlong abangke Arnam aphansi kapethe. Lasi alangli hor alang pensi kuru kolak aphanta cheman chepengpon lapen adung arei kedo atum aphan anta junchom chepin pensi se kapatam thekdet mate se karkli thekdet, kapechun thekdet labangso aputhak ke ilitum kachorodun nangkoklo pini. Lasi nanglitum aphan labangso abirtasi pini nangkevanpi. Lasi non kecheng pen kejut an kurusar atum kaningje alam ta nanglitum masap arju. Non nanglimen ke kosonlo? Nelimen ke Sar Mori Rongpi pulo. Neli Uphonguni along kechandun kimumdun kurusar-iklo. Pini Barithe karkli along kurusarlo dei. Kalanglo. Ante la Barithe karkli Arnam atum aphan arak alir pen pine kibo kebat lapuson doma? Hala arak alir pen ke kibo kebat ke ave. Horpo horlang kisi kesor apot kitung kedang pensi bopo batpo. Ante dhorom along abangke hor arak mate sisa abangke manponpe mate kibo kebat ave pulo. Lasi jutang along abangke tangte te hor arak mate sisa abangke doji ma? Laso abang jutang along abangke erong irup along abang abangke la chingvai chingsai pensi hor arak abang jutang abang keman nangnelo pusi chepikir apot laso ateng dam nangkokpo. Bang bang arong aphan bang bang arup aphan pu nangne hai. Seta erong irup la John D Rongpi arong ke cheman nangnelo. Bongkrok tangte chinine apotsi Arnam arni ke kachethok kachiji along inut amonit aso kepa chopethe along pirthe kevanglo pen, pirthe jonmo pen pulote buti pen mane horbong bongkrok pensi inut amonit chopethe chopeding ke horbong pensi akam pacholaiji apot lapen pirthe vangdet mindar vangdet kangki soi tok ling bong lote, Hemphu abur langdang ta hadak sisa horbong le kedun kalidet apot bongkrok ke pensi bur mathaji apot bur matha apot laso aphi si bur matha apot lapen halaso ahut ta bongkrok si ke-enji apot lapen moi chiki moi chihum pari sodun po tojang po laso ahut ta adam chingthur posa chingthur apot laso ahut ta bongkrok bongka bongkrok laso Arnam ateng kacholai apot arak ke cholai kedet apot laso nelitum ke laso ateng chingvai chingsai pensi cholai bom pulo. Ako kiki kejang punoi sisa ke nungne det ke mati horbong horthe pensi jutang ta kangthum ke mati. Laso ason that ta jutang kacholai pusi nelitum chingvai pon, chingsai pon, John D Rongthom asar chingvai pensi koi ke dalo arong si ason si nelitum pithir nang ason le cholai nang bang le puri puta jutang kangthim bat kangthim bongchin putu ason pan putu hala ke arlo bong pan bongchin putu sisa pan bongchin kali ke. Lasi nelitum ke mo lasi kejang nang lason si suli laso ateng le kacholai nang pusi nelitum en si nang nelitum mathai. Abang choro lo nanta Barithe karkli mate hem angtar karkli atum prek do. Barithe karkli pen hem angtar kacharkli. Hem angtar ri angtar pen Barithe kacharkli achiso kaprek lo hala ta. Hem angtar ri angtar ta chejundun pen thekthe atum pote hem angtar ri angtar cheklem lote la man peng kedo, pene vo phu urang kedo atum ke chojunso lo pusi pulo. La Chinthong aso atum ahem angtar ri angtar ke ta achor kaprek do apot neli ta chinidam japjedet apot. Achor tin ke kaprek kaprek dokok apot. Eli nelitum Rongpi asor, mane Rongpi atum pu hem angtar ri angtar chojun thekthe atum ke hem angtar cheklem ta chojunso lo. Apu, Chinthong do, Ronghang do, man peng le pu depo phu urang, ta pasote ha ong lepo, ihu apan lepo, lapen ha mekar asar lepo, pherangke asar lepo, lapen ha risomar lepo, lapen abasapi aphan abokeng bongpipo, pherangke asar pon ta ba, der alam ke lasi horpo horlang do, arak pini chodet jundet atum dokok apot, pini ajok jak, pini agilan gilun pensi pi gih dung krai krai chotlo. Nelimen ke Bapram Ronghang. Lasi aphrang kecheng ke dak Hemphu pulo. Pithe puthe pulo. Lake gotei angkang Barithe pen danglok. Gotei Arnam do-an, ani do-an kethok kejir pon. Lasi kerai kekom abang. Kerai kepidun abang. Lapen adunthu lake Mukrang pulo. Mukrang abang ke arpu lake dak alangli hem album kesekam along. Album arphe ke kechesonsi hirim jintak album arphe kethirji aphan, nijok nijam kethirji aphan jo laso havar si neli hangpidun. Laso aphan ra, aphi ke lasi neli tirdai hangpidun. Dak along Hemphu, Mukrang, Rasinja lapen Puthe Chinthong. Chinthong. Lason bangphli arnam ta Rongker karkli along pon ma? Pon, kata, itum Rongker along ta, lason ti arnam ta ilitum pon, ti, lake ilitum along ke ajo along ke pulo derlo. Lasi halaso Chonglong Kru alogot, tirdai kechehang pon ke la Sonti arnam hiklo. La Hemphu arnam ke jia angtar alogot ta dun-ik jat apot. Arnam la Hemphu, Mukrang, Pi, Rasinja arnam atum aphan kibo kibat pu kedo lo. Tangte latum aphan hor arak alir lason pen keman kepeng lapuson do ma? La Hemphu karkli alogot ke neli keklem an mate kethek dunlong an ke dak arak chedhir abang ke kepipon ave he. Seta apo alang sanglok sanglim mate jo horbong horthe langthe langtong, bumut bukan abiang ni. Lahai si pipajir pon. Ako tun pangthir pen mu aphe kangthin. Nano. Pusitame itum bopon dak ponpo. Si thikar bikar kedam. Tama aphan ke arak alir pen ke kebo kebat ave pulo. Lasi an Ronghang riso sar lalo sen nangtang an lalo sen ani bhu nang hode ho. Anam kethe i pulo, ani kethe i pulo, anam kethe bini, ani kethe bini, memen hampang hampang men charju mu charju. Arbung dam ke hini kepu wan. Apa yang putu jam. Sangke nanglo sangti nanglo jo, eko arbung char pen. Pusi chari pusi chalam pusi. Kirai betu kikom betu. Raja hala lipu manoi. Oi, bilang ha. Oi, ilang ha. Oi, langhan piji. Oi, langhan piji. Oi, tambe. Oi, tambe. To, anke hala nangri pan aja, dekini jom itu nanti to, anke bang, ibu bang. De, nangpateng, sepaklong, sepaklong, papanam, apa jo, avi nangdeng, avi nangdeng. Oke. Tang ave kuna kunchi nangdeng, kundang nangdeng, nang, nang, song kawan, song kawan, pitang ke. Kunchi kelelo, kundang kelelo. Kunchi nangchedeng, kundang nangchedeng. Kunchi nangdeng, kundang nangdeng, kunchi ave, kundang ave. Sang sepaklong, kunchi lo, kundang lo. Oke, hala.